Ekusiye lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata. Ekusiye lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata. Hey, at first I was doubting myself, but I had this game in my head. Kwafika umbalwa ngikhupha isipano ndityela imali, yeah. Ndandicinga luthando kanti I was fooling myself and I had no backup plan. Let me give you a little bit of my life story. Kuse wafika seprata wabe incham, ndaqoma ndiyamthanda, yeah. Ndafuna ninam, ndaqonda ebantwaneni kanti uzondijavela isibaneni ngelaa mbali undenzeni. Kunini manje ngizakufomela manje ungeni nokunye. Ekusiye lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata. Ekusiye lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata. Uyakutshithela kusuba caspa, uyakufihlela, uhamba icawa sozucingele kwelaa cala, uzenza khulu ufuna ukuchasa ejolaweni. Nami iyandixaka kanamali kodwa uyaspana, uza neegift ezingenagama, xa ndimbuza uthi ndiyabhabha. Hayi lo mntana nje uyaqava kwasesibanje, uyandihlaza. Can't believe batsho ndalasta ndingayazi uba ndiyabhaqa. Hayi jona ngoku ngathi ndizohlanya, all these years ndizihla ndathi nemeti kanti nehlanya. Hayi umjoljo wakhathala. Ekuseni lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata. Ekuseni lo mntana umbali uyaxaka kana, hayi lo mntana uyaxaba ingxaki, lo mntana imali uyayithanda, usuke ebhayi qha uyabrata.